night. There All was right. a big, big. What, what's the waiata? What's the song we're going to do? We're going to teach you a song called Pepi Mako, which is also known as Baby Shark, isn't it? So we're going to have Pepi Mako. Baby We're going to have Mama Mako. Iti. Mama Mako. Then Papa Mako. Then Koro Mako. Like that. Then we're going to haere ki te kaukau. Go swimming. Um, kitea he mako. We're going to see a shark. Then we're going to kaukau tere. Really, really Swim away fast. quickly. And then kei te ora, we're all good, we're safe. And then haere rā mako. Like that. Okay. Pepi mako turu tu tururu pepi mako turu tu tururu pepi mako turu tu tururu pepi mako Mama mako turu tu tu mama mako turu tu turu mama mako turu tu tururu mama mako Papa mako turu tu papa mako turu tu papa mako turu tu papa mako Koro mako turu tu Koro mako turu tu koro mako turu tu koro mako Haere ki te kaukau turu tu tururu Haere ki te kaukau turu tu tururu Haere ki te kaukau turu tu tururu Haere ki te kaukau Ki te ahe mako turu tu tururu Ki te ahe mako turu tu tururu Ki te ahe mako turu tu Ki te ahe mako Kau kau tere tere turu tu tururu Kau kau tere turu tu tururu Kau kau tere turu tu tururu Kau kau tere Kei te ora turu tu tururu Kei te ora tu turu tu tururu Kei te ora turu tu tururu Kei te ora Haere rā mako turu tu tururu Haere rā